Kata Dibata. I bas ogen enggo tentu kai si man ogen e tuan rumah. Janah iterusken kari, ku nuriken kerna Kata Dibata, enda kari pertuanta Bapak Jusri Mabasa. Terus kari kita ku persembahan, nah, diskusi kari arih kita. Janah kari persembahan, kira-kira sepuluh kapat, dan itu kari bahasa pertuan Tuhan, menyediakan kari Bapak Isa. Ini man bandu kam tuan rumah. Banci guna itu. Karena rendai ipandu song ini, kan? Pakai, nggak usah pakai musik dulu ya, Bang? Nggak bisa langsung. Ya udahlah, apa ya, manual aja kita, Bang. Manual. Jadi mati kan, Bang? Mati kan aja. Oke, kita mulai dari persiapan. Ade tuhu-tuhu si ernalem man bandu. Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda, sasalindu pusuh kami, maka terangndu tergejahen. Kalak si tek la kam bene, ban kelengndu e tetap. Matawari, bulan, bintang, kam nepa saja terang. Doni enda dem isina, labo kai pe si kurang. Kerina si erkesah ia, nggeluhi doni enda. Bagi si ngerana nina, kam tu. Bapa kami si pindo i bas Kinirajan Surga, irisaken kami man bandu Tuhan, perbahan lias atendu, bas jelma kami pulung i bas rumah enda, alu sehat-sehat bas Tuhan, kentisik nari ate kami, Tuhan, kataNdu Tuhan, i bas pustakaNdu si badia, Kamlah si hadir i tengah-tengah kami Bapa, kerana kami, Tuhan, diterima, bang si ngerti, i bas kai kami si kami, i bas wari si badia Tuhan. Bage pe Bapa, man serayanNdu si ertugas i bas wari si enda, Kamlah si mereken ia kepentaren ras ketenangan ukur Tuhan, gelah kai pe kari iturikenna man kami perpulungenndu, banci sentudu arah Tuhan, bagi teman-teman kami pe kerina perpulungenndu, si langa seh i bas tempat enda, Kamlah si ngarak-ngarak ia i bas ingan enda, gelah banci kami pulung i jenda, memuji, mempermuliakan nama gelarNdu. Tuhan, enda saja foto anak kejelasan kami, Bapa, sisahkan kami, terang-terang dalam Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami sekalian. Amin. Man pendeta, sendah ibuat i bas Kitab Imamat 23 ayat 15 seh 22. Wari Raya Paksaran. Beligai pitu minggu kenca ipersembahkenndu tunggul gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepitu-ken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah persembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mempersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras kayu anggur. Kerina persembahen enda meriah i apai Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajil kambing jadi persembahen peranin dosa, janah dua anak biri-biri umur 1 tahun jadi persembahen persadan. Sekalak imam persembahken roti ras anak biri-biri si dua e jadi persembahen. persembahen guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Adi peranindu jumandu, ola perani si arah duru, janah gandum si tading denga olanai ulihi ranisa. Tadingken si e kerina man kalak si musil-musil, bage pe man kalak pertandang. Tuhan kap Dibata si arus isembah. Ya, bujur, dari Sultan Bali, dua kali. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, sada bagi pelayanan tengah-tengah gerejaNdu, enggo idahiken kami, e me kebaktin Minggu, janah bas paksa enda kentisik nari ate kami, dengarken kata Tuhan i bas perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan si masu-masu kami kerina, terkhusus kemahenNdu pe, Tuhan si masu-masusa. Bujur Bapa, inang pertoton kami Tuhan, ialoken kami kataNdu bas paksa enda. Bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, bahan perpulungen jabu-jabunta, si ras bahan renungen, sikapken gerejanta, e me, endesken persembahen man Tuhan. Jadi, endesken persembahen man Tuhan memang adi tema enda, mis banci siangkai kai dimaksud ras sura-sura Tuhan. Nah, i bas bangsa Israel, lit ia pitu wari raya. Pitu wari raya si biasana iperingeti bangsa Israel. Jadi si pertama, wari raya Sabat. Maka setiap wari raya Sabat, setiap wari Sabat, enda iperingati bangsa Israel guna, apa ya, berhenti bas kerina dahin-dahin, tapi biasa wari Sabat, ikutken ras perintah pedah 10, hamati wari Sabat. Maka wari Sabat, bangsa Israel berhenti bas dahiken dahin. Janah si peduaken wari raya Paskah. Si peteluken lit wari raya roti la tama ragi. Si peempatken lit wari raya Paksa Rani. Si pelimaken wari raya Tahun si Mbaru. Si peenemken wari raya Pengalemi Dosa. Janah si pepituken wari raya Sapu-sapu. Jadi bas wari si sendah, enda adi siikutken kerna bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabu, dalam tanda kurung ena kerja rani. Jadi kerja rani enda e me salah sada wari raya si iperingeti bangsa Israel. Jadi tengah-tengah gerejanta, lit telu persembahen secara umum ya. Pertama persembahen umum, enda biasa silakoken tiap wari Minggu. Maka lit ka persembahen persepuluhen, enda ilakoken sekali sada bulan, ras lit ka i je persembahen kerja rani, enda silakoken sekali sada tahun. Nah, kerja rani enda, konsep kerja rani i bas Pustaka Si Badia si berlatar belakang dunia pertanian nina. Jadi, maka rusur ilakoken kerja rani tah piga-piga ingan, kerja rani enda ulih rani. Maka, sope, kenca kita dung rani, enda si persembahken man Tuhan. Adi bas bangsa Israel, persembahan-persembahan kerja rani enda, enda ipersembahken man imam-imam gereja. Jadi konteksna i bas kerja rani enda, persembahan si iendesken perpulungen man Tuhan erkelang-kelangken imam-imam. E maka genduari tengah-tengah gerejanta, persembahan si persembahken kita man Tuhan erkelang-kelangken serayan Tuhan. Jadi fokus i bas PJJ-nta sendah, e me wari raya kerja rani, tapi pesta panen i bas bahasa Indonesia. Si persembahken kita man Tuhan guna tanda kita mehaga man Tuhan. Jadi, bentuk persembahan, secara konteksta, kalak Kristen, persembahan enda nuduhken bahwa ada bentuk penghargaan, ada bentuk pengucapan syukur, pengatakan bujur man Tuhan, erkite-kiteken memang kita enggo pasu-pasu Tuhan. E maka rikutken aturen tata gereja, liturgi kebaktin tiap-tiap minggu kita, kenca kita ngaloken kata Tuhan, Alu si begiken kata firman Allah, e maka responta kenca kita enggo megiken kata Dibata, kita mereken persembahan pengataken bujurta alu mereken persembahan umum. Tata liturgi bas tengah-tengah GBKP. Jadi, kenca enggo sialoken kata Tuhan, responta e me mereken ucapan syukur man Tuhan alu mereken persembahan kerja rana. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, kai kin tujunna kerja rani? Jadi kerja rani memang lit ka memang tengah-tengah gerejanta, sangana kita ersura-sura nuan, tapi mau menanam, pasti lit ka i je kebaktin guna, apa ya, ucapan syukur i bas kita mulai i bas menanam padi misalnya. Maka enda pe lit kebaktinna. Maka kenca dung si enda pe nai bereken persembahan enda. Tujunna memang si paling penting, maka kerja rani enda, kerja rani i bas gerejanta, kerja rani berkaitan dengan pertanian, kerja rani berkaitan dengan pertanian, maka adi idah kami hampir 70% jemaat GBKP dahinna bertani. Hampir 70%. 27 klasis belang-belang GBKP enda, hampir sebagian besar klasis daerah-daerah pertanian kerina. Termasuk daerah Kabanjahe sekitarna, daerah Berastagi. Kita pe Perbongan enda, klasis Lubuk Pakam enda pe arah Gunung Meriah seh kuta ku daerah pesisir enda pe, kita si bertani. Aminna gia bertani enda bukan menjadi hal tugas pokok, tapi dahin pokokta, tapi idah kami Perbongan enda, kerina kita enda petani berdasi, idah kami. Bertani adalah sampingan, bertani adalah sampingan, tapi bertani, arah bertani ini pasti dapat hasil yang luar biasa. Maka, ya, sudah sekarang kurang, iajuk kita i bas paksa enda ngenehen bahwa konsep kerja rani, engkai maka bahan enda ibahan kita memang tiap tahun wajib. I bas bulan 7 seharusna kerja rani. Jadi, ikutken kalender gerejanta GBKP, bulan 7 kita kerja rani. Tapi kita disepakati bahwa piga-piga tahun enda kita ngelakoken kerja rani kenca dung peranin i bas bulan Oktober. Maka bulan Oktober kita ngelakoken kerja rani. Nah, si penting genduari adalah kerja rani ula kita meros. Kerja rani bukan masalah duit, tapi kerja rani adalah masalah hati. Enda harus sipergermetken enda bahwa kerja rani bukan soal mata duit, tapi kerja rani soal hati. Persembahan si iendesken kita labo persembahan karena mata duit, tapi persembahan karena ucapan syukur. Persepuluhan si lakoken kita tengah-tengah gereja bukan karena mata uang, tapi karena ucapan syukur yang kita rasakan, yang kita terima i bas kebeluhenta si tep-tep wari. Maka harusna i bas paksa enda kita sama-sama belajar bahwa Tuhan enggo mereken si terbaik man banta. Tuhan enggo ngelakoken hal-hal si mehuli man banta. Jadi, enda persingeti kami, ke mana kerja rani kita itu? Rikutken tata gereja, aturan gereja ntah GBKP, ada persentase ketika kita ngelakoken persembahan-persembahan. Persembahan gunana tetap tiga tugas panggilan gereja, persekutuan, pelayanan, dan kesaksian. Arah persembahan umum pe, adi secara persentase, enda ipebetehken kami man banta. Persentase gerejanta guna persembahan umum biasana adi nai kami bendahara 50-50. Artina 50 tading i gerejanta guna pelayanan tiga tugas panggilan gereja, 50 enda siendesken man penderamen gelah ikelola guna tiga tugas panggilan gereja. Tapi genduari, enggo piga-piga tahun belakangan enda, persembahan umum enggo inaikken porsina 60% man runggun gereja, janah 40% ku penderamen, ertina kai? Gelah tuhu-tuhu teridah pelayanan yang lebih tinggi lagi terhadap runggunta. Maka persepuluhan pe, enda lebih kal terjadi, lit persentasena i bas telu pokok pelayanan. Adi perpuluhan 10% pasti tading i sektor. Ya, maka semakin mbue kita mereken persembahan persepuluhan, semakin banyak ka sektor. Janah 50% tading i runggun, 40% isetorken ku penderamen. Artina enda tetap tugas panggilan, panggilan gereja. Kerja rani, Enda 50-50 atau 60-40. Nah, jadi adi kin memang ateta kita gelah nampak, sebab tiga tugas panggilan, pelayanan, ya, pelayanan, kesaksian, dan persekutuan itu adalah dahin kita, kita kan harus ijakken keleng ate Tuhan. Maka adi kin memang kita harus sura-sura guna lebih pembarken kata Tuhan, harus melala kita mereken persembahan man Tuhan. Maka mungkin banci jadi i bas kita ngataken, "Ya, iya, rusur nari pe kita mereken persembahan, tah kai deba i bas tengah-tengah gereja, persembahan enda lah, persembahan enda, entah kari stroke lah, undangan sobek lah, ras si deban enda." Situhuna si enda labo erkiteken GBKP, apa ya, terlalu meduit, bukan. Tapi pelayanan GBKP adalah pelayanan dari bawah ke atas. Maka kai je ilakuken Moderamen, labo banci ilakuken Moderamen adi la kin lit i bas teruh nari. Maka kerja rani, adi kin memang sigejakken bahwa keleng ate Tuhan yang terlalu besar dalam kegeluhenta, siberekenlah si terbaik man Tuhan. Engkai maka ialoken Tuhan persembahan Habil? Engkai maka la ialoken Tuhan persembahan Kain? Situhuna labo erkiteken Kain, tapi terlalu terus Kain, terlalu anggap remeh terhadap Tuhan, terlalu menganggap bahwa Tuhan itu tidak apa-apa kok. Kan Tuhan gak nampak ras si debanna. Tapi kai si ilakuken Habil? Si lit i bas aku, e kerina rehna i bas Tuhan. Artina apa? Ada penggejapen i bas Habil. Adi kin memang lit penggejapen i bas Habil, e maka ilakokenna hal-hal si mehuli, maka anak biri-biri si pertama, si paling gemuk, paling baik, paling tidak ada cacat, e ipersembahkenna man Tuhan. E maka ialo-alo Tuhan persembahan Habil, janah la ialoken Tuhan persembahan Kain. E maka ula sempat kita nganggap bahwa persembahan si ilakoken kita, persembahan kerja rani, adalah persembahan yang biasa-biasa saja. Maka sekali lagi katakan kami, enda labo persoalan mata uang, tapi ini persoalan hati. Habil dengan hati yang tulus memberikan persembahan kepada Tuhan. Kita pe harus bagenda. Enda enggo lit memang bulan 7 harusna kerja rani tengah-tengah GBKP. Tapi kita mundur 3 bulan. Artina i bas 1 seh 3 bulan enda, kita mari merenung i bas pusuhta sekalak-sekalak. Janah piga-piga bulan enda lit program i bas BPMR bahwa kerina ikunjungi BPMR empat sektor si lit tengah-tengah gerejanta guna mensosialisasikan, guna mereken pemahaman, guna radu ras kita erlajar kerna kai kin situhuna kerja rani. Maka ini menjadi perjuangan man banta gelah pelayanan, sebab kerja rani enda labo hanya berhenti di situ. Kami jadi bendahara kerja rani nai bulan 3. Bulan 3 enda kai? Sebab i bas bulan 3 enda me ibahan program. Rapen-rapen e i bulan 3. Maka kerina program imulai i bas kenca dung kerja rani. Kerja rani kan melala duit di tengah-tengah runggun. I bas banyaknya uang, maka bisa membuat program. Tapi genduari la ieteh kami kai maksud dan tujuan, maka kerja rani jadi bulan 7. Nah, sedangkan kita mungkin genduari erbahan rapat nabel itu di bulan 9. Bulan 9 rapat-rapatenta guna bulan tahun berikutnya. Maka bulan 7 cukup waktu untuk rukun gereja guna erbahan rapat-rapat, program kerja dan sebagainya untuk membuat pelayanan di tahun berikutnya. Maka man banta kerina misalnya, i bas paksa enda pe, nah, kita genduari ras-ras kita erlajar. Misalnya, itu ucapkan keleng ate Tuhan. Sekali nari ya, labo masalah uang, tapi masalah hati. Adi kin enggo ersuruh pusuhta, sekai pe banci ibereken kita man Tuhan. Sebab lebihen asangken si enggo ibereken Tuhan man banta. Coba bayangkan adi pagi-pagi kita la medak pagi-pagi, oh, dung kita selesai. Bangun kita pagi-pagi, ternyata, "Mak, bangun," nina anakta, la sigejapken kai pe enggo ka kita, ya, sirang mejuah-juah misalnya. Coba bayangkan betapa besarnya kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Mesera gia genduari kita. Aku nderbih sada, apa ya, media. Beban berat yang kita lakukan, beban berat yang kita terima hari ini bukan berarti Tuhan tidak mau menolong kita, tapi Tuhan mau mengatakan bahwa beban berat yang kita pikul hari ini adalah sesuatu yang bisa kita tanggung, yang kita merasakan kuasa Tuhan lebih dari yang sebelumnya. Maka harusnya ketika kita menggejapken bahwa keleng ate Tuhan genduari masih kita iberikan nafas kehidupan, harusnya tetaplah sesuatu yang indah yang akan kita terima. Maka konsep kerja rani situhuna uga maka gelar Tuhan dipermuliakan. Jadi, Engkai maka harus kerja rani imomoken misalnya? Engkai mesti keluarga si anu sekian ratus ribu, sekian, apakah itu untuk menunjukkan kegagahan? Tidak. Jadi sesuatu yang kita momoken, kita wartakan di gereja berkaitan ras persembahan, labo guna memujikan dirinta. Tapi e nuduhken bahwa jadi kesaksian man teman-temanta si sada kiniteken bahwa ketika kita memberikan persembahan yang besar bagi Tuhan, itu adalah karena kita sudah menggejapkan. Kan itu karena Tuhan sudah memberikan pasu-pasu man banta. Ya, maka ula sempat kita ka sombong yang banyak memberikan persembahan, tapi jangan juga kita minder yang tidak punya persembahan. Nah, gitu juga ini harus si apa ya? Sekali nari kataken kami, ini adalah persoalan mata duit dan persoalan hati. Maka bangsa Israel pe ngelakoken si enda kerina, erkiteken igejapna keleng ate Tuhan. Tata gereja ntah GBKP, sue ras bahan PJJ enda nina, persembahan kerja rani adalah sumber keuangan gerejanta. Luar biasa. Sebab memang tahun si lewat, i Klasis Lubuk Pakam, Tanjung Maro Kanan yang paling banyak memberikan persembahan kerja rani. Mereka menargetkan 140 juta atau 150 juta, tapi mereka sampai 170 juta di Lapu Silat. Artinya target si ibahan kalak Tanjung Maro Kanan, ibereken Tuhan pasu-pasu lebih asangken si. Kita pe tahun si lewat dari 30 juta menjadi 38 juta, itu pun menjadi yang luar biasa. Keleng ate Tuhan nandangi gerejanta perpulungen ini. Maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, konsepta genduari, sue ras bahan PJJ-nta sendah, mari kita bertekad. Tekad nge genduari. Tekad sekarang. Mana yang lebih berharga, nina diberu Samaria sangana ia mereken persembahan. Aku, uangku yang sebegini inilah kuberikan kepada Tuhan. Yang paling sedikit kupersembahkan kepada Tuhan, itulah yang paling besar dibandingkan persembahan yang kita ukur dari pemikiran logika manusia. Jadi logika berpikir manusia zaman genduari, adi pasu-pasu Tuhan aku kubereken 1 juta. Kepeken i bas wari si pepagi, la bagi sura-sura si terjadi, maka, oh, minggu si reh kupersembahken man Tuhan 800 ribu. Ya, logika manusia. Dua wari berselang, terjadi lagi sesuatu i bas keluarga. La sanggup aku mereken 800 ribu, 500 ribu. Logika manusia berpikir akan seperti itu. Tapi adi enggo bulat ukurta, 150 ribu pe Tuhan, enda mesti kubereken man Tuhan i bas paksana pagi si endesken 50 ribu, e mesti terbelin i bas kita. Itulah yang terbaik. Jadi sekali lagi, tidak masalah uang, tapi masalah hati. Tapi tek aku, nanggo pasu-pasu Tuhan. Arah kegeluhenta seh asa genduari. Adi si ukur-ukuri, aku pernah kubaca satu buku, satu cerita, mungkin ini sudah sering, enggo rusur enda si begi. Misalnya begini, sekalak anak-anak itulisna surat, "Mah, uang aku nyapu rumah setiap hari 200 ribu. Uang aku nyuci piring 100 ribu. Uang aku bantuin mama masak 100 ribu, contohnya 500 ribu. Jadi mama punya hutang sama aku 500 ribu, Mah." La ibaca nandena, oge nandena surat ndai, balas nandena ka, "Nakku, 9 bulan kam kandunganku, nol. Nakku, kam menyusui 2 tahun, nol. Nakku, kam kubelikan makanan, harganya nol." Artinya apa? Semua nol. Nah, harus itulah Bapa. Bapa tidak punya pemikiran yang lain-lain terhadap kita. Tuhan berikan napas kehidupan. Coba adi lit argo. Sekali harus digalari napas kita pagi-pagi nari seh kari ku berngi. Adi si ban argo, sekai harus sigalari kerna kegeluhen enda man Tuhan. Tapi kerina igalari dengan nol, karena Tuhan sudah menebus dosa kita. Ulihna kai, harus kai responta? Berikan persembahan. Persembahan ini labo hanya persoalan uang, tapi persembahan adalah diri. Pasti kita ini semua capek. Tak ada pe kita mengaku kita ini semua capek. Pulang gereja pagi-pagi sampai sekarang masih kita pulung. Sedangkan teman-temanta mungkin misalnya rumah, pulang gereja mulih, pulang gereja gawa-gawa ya, sedeban, tapi kita tetap PJJ. Ini bukan karena kita menghargai tuan rumah, tidak. Sekali nari, kami ngataken cak enda labo berarti kita sihargai misalnya kelengenta i bas rumah enda lah. Tapi kita menghargai Tuhan. Dan i bas kita menghargai Tuhan, pulung kita i bas ingan enda, maka putar kita pulung. Ini memang bentuk persembahan. Enda si terpenting. Jadi saya ras kurang bas kekelengen Tuhan, mari 2 minggu, 3 bulan nari lit waktunta guna merenung, berpikir, kerjaran bas gereja entah GBKP konsepna keluarga. Jadi konsep keluarga, marilah bersama-sama bersepakat tengah-tengah rumah tangga, sekai pagi si bereken man Tuhan. Tuhan tidak perlu uang kita karena Tuhan itu adalah orang yang paling kaya. Bapa si erkuasa ningen ini, Khalik langit dan bumi yang berkuasa segala yang di langit dan yang di bumi itu bukan hak kita Tuhan. Tapi mari sitotoken ras-ras di rumah, nande ras bapa, sama-sama. Kai nge si endesken persembahan man Tuhan bas kerja rame tahun ini. Sitotokenlah. Jangan dengan emosional. Misalnya emosional, ah, segini aja. Jangan. Tapi tenang, kita diberi waktu 3 bulan, gelah sirenungken alu tuhu, gelah tergejap i bas kita kuasa Tuhan. Jadi, si terakhir, ate kami ngataken saya, bas kita. GBKP mulai tahun, pembantuan luar negeri, ini jadi perenungan kita i bas akhir khotbah kami. Mulai dari tahun, 5 tahun yang lalu, GBKP sudah mulai mengalami penurunan bantuan dari gereja luar. Sebab piga-piga moderamen lit hubungan kerjasama, i bas mereken bantuan-bantuan, guna ngaloken bantuan arah gereja-gereja si deban, termasuk UM ndai. Piga-piga tahun enda enggo mulai berkurang. Erkiteken mungkin kelak krisis lah, krisis i bas piga-piga negara, maka bantuan man GBKP pe mulai berkurang. Memang GBKP enggo piga-piga tahun dekahna njayun, tapi lit ka memang piga-piga kesempatan bantuan i bas gereja-gereja darat nari, termasuk UM ndai, maka pandita-pandita pelayanan PI, berdiakoni ras debanna enda, ialoken kita dana arah UM. Tapi belakangan enda berkurang. Berkurang 10%, 10%, 10%. Maka nina ketua moderamen, mungkin secara hitung-hitungan matematika ya, secara manusia ya, mungkin sekitar 10 tahun paling lama akan tutup bantuan ini. Selesai. Artinya kai, memang kita tidak menjengkali Tuhan ya, tapi secara data saja kita berbicara. Artinya 10 tahun ke depan, bantuan tidak ada lagi buat GBKP. Ya, maka GBKP harus benar-benar mandiri, GBKP harus benar-benar mampu. Dari mana GBKP mampu? Dari persembahan-persembahan si kecil. Persembahan-persembahan. Contoh, Natal. Natal emang fungsina persembahan Natal, kerina 100% guna pensiunan GBKP. Ya, maka pendeta-pendeta GBKP si enggo pensiun, maka tiap bulan tetap digaji. Nama pensiun sama dengan PNS, tetap. Nah, dari mana uangnya? Dari persembahan semua Natal-Natal se-GBKP. Itulah dipakai selama 1 tahun berjalan. Ya, maka itu hebatnya GBKP. Ya, maka arah persembahan sekali nari, situhuna labo guna GBKP orang per orang, tapi guna tiga tugas panggilan gereja. Marturia, diakonia, oikonomia. Arah i kita terpujilah Tuhan. Jadi, kami ngataken sekali nari sektor Nazaret harus bisa jadi apa, pionir lah, pionir guna mengembangkan. Adi kita ki memang gelah gerejanta reh majuna, pelayananta reh ulina, mari sidukung alu mereken persembahan-persembahan si memang enggo iaturken tengah-tengah gerejanta. Jadi, enda menjadi bahan renungan kai bas paksa enda, dan kami Tuhan sema-sema kita kerina, sehat-sehat kita, gelah ibereken, sigejapkenlah arah kesehatan si ibereken Tuhan i, enda jadi gegehta guna mereken si terbaik, baik arah kegeluhenta, baik arah pasu-pasu Tuhan, arah sen si lit bas kita. Jadi, kerina enda hanya satu, gelar Tuhan ipermuliaken, labo gelar kita secara pribadi. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kerna kataNdu si enggo ningketken kami, tek kami Bapa, kata si ningketken kami enda banci ipakeken kami. Tuhan si pengasup kami, i bas kami mulai bersiap, i bas ngelakoken persembahan kerja rani si mungkin i bas bulan 10 enda bakal dilaksanaken tengah-tengah gereja kami di kami. Tuhan si masu-masu kami kerina, Tuhan si masu-masu pendahin kami, Tuhan si masu-masu kerina rencana kami ku lebe wari enda. Gelah arah si enda Tuhan banci iendesken kami si terbaik, arah kegeluhen kami, arah kerina pasu-pasu si lit bas kami si ibereken Tuhan tengah. Bujur Bapa kerna kataNdu, Tuhan si kupanken kataNdu ku bas kegeluhen kami, Gelah arah kataNdu enda Tuhan banci bertumbuh, berkembang, bage pe berbuah i tengah-tengah kegeluhen kami masing-masing. Bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus reh kami ertoto, mengataken bujur man Tuhan. Amin. Bujur, kerna kata renungan ku tengah-tengah perpulungenta. Wah, kita diskusi, coba lah. Lanjut. Lanjut. Ya, silanjutken dari i bas persembahan. Sikapken janah sipulung persembahanta, janah ndai dipandu song leader. Sibuka Kitab Ende-endenta nomor 385. Nomor 385. Babalah persembahan si merina. Silakan baca. Babalah persembahan si merina ku adep-adepen Dibata. Babalah korban puji si megah ku lebe altarNa si badia. Tapaat, janah betul langsung i bas pertemuan Tuhan. Mari, sipesikap kita toto. Bapa si ni Surga, tetap bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, i bas jam ciger wari enda. Pasu-pasuNdu malem kena bas kegeluhen kami, kami pulung i tengah-tengah rumah senina dingen turang kami, Bapa Meti. Tarigan guna ngumputi PJJ tengah-tengah sektor kami, sektor Nazaret. Pasu-pasuNdu perpulungen kami, Bapa. Kebaktin PJJ kami pe enggo dung alu mehuli, mulai pemena nari seh pendungina. Bapa, kataNdu si isehken pertuaNdu bas kami i bas wari sendah, Kam dage si masu-masusa, gelahna kami ngawani perpulungen GBKP Runggun Perbaungan, terkhusus sektor Nazaret, pang nyiapkan, nikapken pusuh peraten kami guna kerja rani si ibahan i tengah-tengah perpulungenNdu. Pertua kami si nehken kataNdu i bas wari sendah pe Kam tetap dage si masu-masusa, Tuhan. Pasu-pasuNdu ia, tambah-tambahi pemeteh bage pe kerina keluarga tetap i bas keleng ate Tuhan. Bapa, secara khusus toto kami kerna persembahan si enggo pepulung kami. Pasu-pasuNdu persembahan si enggo pepulung kami enda, Tuhan, gelahna banci pakeken kami, ajar-ajariNdu kami guna memakekensa, guna pebelinken gelarNdu i tengah-tengah perpulungenNdu. Bage pe si tading bas kami, Kam tok si masu-masusa, gelah banci kami tetap makekensa guna kegeluhen kami tep-tep wari. Kerna tuan rumah pe, Tuhan, Bapa Melvin Tarigan, ertoto kami secara khusus, Tuhan, segelah pasu-pasuNdu si mbelin bas tengah-tengah keluarga, anak si berekenNdu tengah-tengah keluargana pe Kam dage si masu-masu, si jaga kawalisa, segelah tumbuh kembangna pe tetap Kam si ngarak-ngarak, bage pe bagi sura-suraken orang tuana Bapa Melvin ras nande tengah jabu. Bapa, secara khusus totoken kerna senina turang kami Bapa Melvin gelahna dahin i bas pagi piga-piga waktu si reh enda pe, Tuhan, sebab tangkas kal sieteh bahwasana piga-piga bulan ia lanai erdahin. Gelahna banci ituduhkenna bahwasana tetap ia selaku kepala keluarga banci mereken kai si mehuli i tengah-tengah keluarga. Bage pe orang tua kekelengen keluarga Bapa Melvin, si tading bas Perbaungan enda bage pe tading i Pancur Batu. Kam tetap si masu-masu orang tua pe, Tuhan. Secara khusus, toto kami kerna Bolang Andre Tarigan si ia ngaku bahwasana sering merasakan kunang-kunang secara pemelihat, ntah pe melimber bas pengidahna, Tuhan. Pasu-pasuNdu, Tuhan, kai si konsumsi panganan tambar ntah pe inemen si inem, gelahna banci e jadi tambar. Pasu berekenNdu gegeh bas Bolang Andre, gelahna penakit si reh bas ia enda, Bapa, banci jadi tawar kai perbahan kai si konsumsina. Sebab terganggu kal senina turang kami Bolang Andre. Bicara ras pe kami tinda bas wari sendah pulung Bapa, tetap gejapkenna keleng ate Tuhan, karena toto kami secara khusus kerna Bolang Andre. Kai si ialamina kam dage tetap si pedauh penakit i bas kegeluhenna. Bage pe Bolang Melvin si tading bas Kampung Batu, kam dage masu-masusa kerina i bas ia ndalani kegeluhenna pe Tuhan. Kerina orang tua keluarga Bapa Melvin pe i bas ndalani hari-hari tuana kam terus masu-masusa, gelahna banci tergejap bas kegeluhen orang tua, keriahen ukur i bas pemere Tuhan, i bas ia nggeluhken kegeluhenna si tep-tep wari. Bapa, secara khusus kami ertoto kerna senina dingen turang kami, Nande Alvaro. Bapa, piga ndai teh kami piga-piga waktu si lewat, ia masuk rumah sakit, lit rawat opname i rumah sakit Siantar. Bapa, i bas ia mulih erbahan pemulihen, ndalani pemulihen bas ia enggo mulih arah rumah sakit nari. Mindo kami man bandu, Tuhan. Pasu-pasulah panganan, tambar, inemen-inemen panganan, lemak panganan, gelahna jadi tambar, nambahi gegeh bas daging kula, senina dingen turang kami Nande Alvaro enda. Gelahna pemulihen si idalanina pe tetap erdalan alu mehuli bagi si isura-surakenna. Tek kami, Bapa, kai sura-suraken senina turang kami Nande Alvaro bage ka bagi sura-surandu. Gelah tergejap bas kegeluhen keluarga pe keleng ate Tuhan si maler bas kegeluhenna. Gelah bas piga-piga wari si reh enda pe ras-ras kami banci kami ras-ras pulung guna muji bage pe permuliaken gelar Tuhan. Bicara i bas wari sendah pe Tuhan, ras kami pulung ras senina dingen turang kami Nande Alvaro. Tek kami Bapa, enda perban gelin kuasa Bapa, kuasa Tuhan maler bas kegeluhenna. Secara khusus pe Tuhan, ertoto kami kerna orang tua kami Bolang Jonathan Tarigan, bage pe Bolang Axel Siduraya. Si sangana masa genduari bai Tuhan, i bas hari ia, hari-hari tuana pe lit penakit si derpa bas kulana bas kegeluhenna. Tek kami Bapa, enda labo hukuman arah Kam, tapi enda banci jadi persinget bas tengah-tengah kegeluhen orang tua kami enda. Memang Kam Tuhan si masu-masu kami kerina. Endesken kami kegeluhen orang tua kami enda, Tuhan, ku bas tangan Tuhan, ampeken kami kerina penakit si derpa bas kulana pe. Ku bas tangan Tuhan, gelahna Kam si natang-natang kegeluhen orang tua kami enda. Kerina obat-obat si konsumsi pe, gelahna banci jadi tambar si mehuli bas penakit si derpa orang tua kami enda. Bage pe kerina keluarga si ngerawat orang tua kami enda, Kam tetap masu-masusa, Bapa, segelahna banci kesabaren bas tengah-tengah keluarga, banci nemani senina dingen turang kami keluarga Bolang Axel Sinuraya bage pe Bolang Jonathan Tarigan, guna njaga kawali orang tua kami enda. Bapa, ertoto kami kerna PJJ kami minggu si reh, si jadi tuan rumah e me Kam, Bolang Beren Ginting. Mindo kami man bandu Bapa, pasu-pasundu keluarga Bolang Beren Ginting. Pasu-pasundu keluarga enda, gelahna tetap lit keriahen ukur, turah keriahen ukur bas tengah-tengah keluarga, guna ngalo-ngalo kami tengah-tengah rumah, tengah-tengah jabuna, guna ngumputi PJJ kami minggu si reh. Bapa, kerina perpulungen sektor Rajari endesken kami ku Kam. Secara khusus pe Tuhan, kerna anak-anak si lit tengah-tengah sektor kami. Bujur kataken kami man bandu Tuhan, i bas pengkawalindu bas anak-anak kami. Lit si naik kelas, lit si lulus arah pendidikan si enggo dalanina, bage pe meningkat ku jenjang berikutna, Kam dage Tuhan, Kam si masu-masusa. Bas perkuliahen pe Kam Tuhan tetap endesken kami kerina anak-anak kami. Bage pe anak-anak kami si sangana ndarami jodoh, Bapa. Endesken kami anak-anak kami, anak-anak permata kami si darami jodoh. Setelah tuduhkenndu Bapa, jodoh si mehuli i bas kegeluhenna, gelahna terakap bas kegeluhenna pe Tuhan pasu-pasu si mbelin bas kegeluhenna. Endesken kami kerina kegeluhen kami bas tangan Tuhan. Sasapken kerina salah dosa kami, Tuhan, gelah kami tetapi gelari anak-anakNdu bage pe ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enda toto sembah kami, Bapa, toto pengharapen kami man baNdu. Endesken kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami, si enggo ngajari kita i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelah ibadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu. Kami nakan cukup pasu. Ampuni salah kami, bagi kami ampuni salah kami. Ola min kami, tapi ola min kami. Sebab Kam ras kuasa, ras mulia. Amin.